Keble pi baro syakatup kebor jengi ke Don Bosco Media Network. Kimat bakongsan mentah ke sini kilong. Bahara ki BDP ke Shnong Mau Yawa ya ke Wak Rubiang bat malen ha ke Bormin. Beliau Dr. Karluki ya ke Ying Darbar ke Shnong Nongse. Te song ke HYC ki seng halang ha ke wega kenhun komso. Bat sngokia uba EL hek baduko ke skul ba nibu. Bat mentangin pas di kubur bakang bunga. Hadin belayok pediang ye kijing ujor na kipat ba nong syong shnong, halor kijing don jeng ki beriu ki bajudusmon ye ki do do wa. Ki VDP na shnong mau ya wa, ki lapelong ye kijing bahara ye ka wa ruwiang bat wa malen, ki badon hauput usam jeng geni ke shnong. Presiden ke VDP mau ya wa, Samla Scotland tersa ha ke kerwok kubor ulama ham ting e ki beriu ki bedusmon ki do wa da ka ba ai da YB tutia kharu riamjar la da lap ki VDP kin pinchitom kat kum ki kendon bat ki an rengkat ke kuna ka ba saupo hajar tingka wi beriu tang kata ulo ongru be ki VDP kinum sha shu ikinong khwai do ban samit hakiwa Nadu unai wing hadu ujemang enum sya syu ban kwai do ka palat ikapor sau steng janmit akini ki artli ki wa namar dei hakapor mit beki runar bat ki riu lalot ki shim kabu ban penjot bat penyap dusmon ya ki do wa. Wat itu ki breu ki ba tong do hakapor mit ru namar ba ngiyo i ba nada ki don ki kunsnong kuntau jongi hang ne nada ki lek ban tong do umut ba ka janjar ba ban yo ya ki do andrei la deng yo i ki ne ki iwei ki breu wawan na iwei jaka la ki wan tong do umut ba iyo hadu sekilo ar kilo te halor ne banta ka penlong yang ngi ba ni suspek jure ki ne ki breu no ba kumno ki sulai tang ban tong da tong song ru iyo hadu i ki do khai ki do ki ba he ru iyo te halor ne banta ngin tang la sim garai ba ngil abu da ka ayom kata kembut ba nadu upanai November hadu upanai me ngi yim sa su ban tong do ha pormit te nadu ka por sau baje PM Shaneng sau steng PM Shaneng ngim sa su yakin ki benai kumbang ala om nena du November adu benai me te su nolor nang ta ada ngilap yakin ki breu ki ba penken yakin banta lengba dengan ga lat pathai ku bor ngila keren hang ne menta ba ngilong ru kan ga warning ban ngi pentip sapi ba ada ngilap nane smart bagi alek persya ne banta insim baik kat kum garai pengilarai daka VDP jong kasnong mayawa te kumjuru lada ngilap ingine gibreu ke ba pencot yaki do wa naki dawai ane da gino kijing penbuat ki do wa namar bangi yo i lagi ne wa jungi menta balak sedang dujaj gine gi do wa namar ba bon gibreu menta ki penjot baik da ka ba pendamkam da ka ba wi dawai tingi me hamjur menta ba nang ne sakmat lada ngilap yaki breu balai ikane kemut ba ngin le nak bateng menta baka pan ru gin pan bet we bro saupo hajar tingka tengi kerpat ru ya ka yaki neki snong ki ba hap marjan ba ne putu sam jo snong ya ba ini trelang bat lada don mano ki ba bale ekene kam subha pentip sangi tengi kum gi dekot jo ga VDP snong ya mayawa in ai biskit yaki tu bro ba ban yathu yo le segi don ki breu ba le ekene banta te halor kene banta batongin ya simkhia bat isuru ban ai ka tiga yang ketika mon banginya trelang bat kiwei ki VDP jong ne snong ba per ba markhap snong maiwa bar kumjuru bar ki dorbar snong banginya trelang nang ba ngila ban rat dengkong ya kene ga jing penjot pathar jong ki breu abai dei bat ka do wa nomor bangi i baladangi penlat lain lai lan kum de kumut ba satangka no kumut ba kene ku gawa kumut kindon su kita ki do wa tingi su kya ba lor kene banta te ngange lengba de kene kubor ba pinya trelang bangi nang bangi la banrat ding khong ya kene ga jing sneu baro te nang ne sakmat ngin pelong khamjur su ya ka duti tingi mla ban ong mentah ne ba thakano kono por ngile duti henrai lada ka VDP hi ke sundon kam ban lek yuduti ngila ban lek man katayo ngila ban lek steng senya lada ngila ru ban lek ka por mensi kata mut ke syong bai hangi bangin lek ya ka yuduti te ngange tangki lagi kenten ke bak kendiat ba lengbar ngane ki pertip ba pin ya trelang bangi
Ai. Duk mewaran. Duk mewaran cuy. Hakanok pai sengi lai poi terik uleber arjar arpusan leple pai ba eka ying dorbar bathamai hanong se apa shilong na kebenta ban peniat yeki kam ki jam jong keshnong. Yakani ke ying dorbar leple pai ba do Dr. WR Kharluki MP ke Raja Sabha ha ke jingadon lang UBDO ke melim blong ba ti marwen kinoyelam bagi dekot kesenjuk sing bahalang kentai nongse kinoyelam shnong kilong kemi kilong kpa bat kiriu shampang balakot sngobha. Hashwa ban pli pat ba ya katai ke yeng dor bar shnong layo ban penlong shwa ya ke jingelang balingkot bat ke jing pentem ya ke jing ruai anthem jong ke shnong. Dr. WR Kharluki ha ke jing kren kini kesengi ulo ong ba ke yeng dor bar ke long shisha ke bedon kam haman lagi shnong namar ke longkum ke small secretariat na ke bentaban penya ya ki kam ki jam bat ke baha ke miat jong ke shnong ke thau. Kesorkar kan persyak kat bala banwan rak ki surok ki madanya lekai bat ki wedi ki kampen roy ha ki shnong ki tha. Dr. Khaluki ulayero UBDO ka melim CNRD block bat ti marwen ubala tere shitom ban kentir bat banwan rak ki kampen roy ha ki shnong ki bahap ke jing pet jing kemi jong u. Ki wei pat ki bakren ke ni ke sengi play ying dor bar shnong ki long uba Daniel thank you urang ba shnong uba Mairang thank you bat uba ti marwen BDO. Right. Dah aku gedang sak rumah mo gitu play gitu ba. Office yang bersih yang up gitu ba. Ben play ya kini ke office tu ni jom dorwar shlong hamni ngang isnowi ajisha dekat kampram kejongi kumkinomi kemat bekat pengila ban banra ya roy kepa hati shlong berhal nangta kumada kreni ba dena mene dikum ke sorkar di persang kat pengila nah yang strong nani kumun ong lagi madan football nani punjai penwanra de kampung roy sa isnong ithau jongi hoy kali ka naga CMSDF jonglo bagi doktor par ilabat irregular ila penting dengan sanction Muslim Araja mulai usah bag nilayo ban pendak dari office apa mairu ila ai haksana yang di office tekam berjungi bag apa macam penyanyi pasal di dalam masyarakat ila penbahas dan pak yang di community hall berin kemudian apa ila repair di bag lu dan apa kebesar pak nilayo ban play pak di office di sports club apa doktor CBD yang sangat berban bag ngai play dalam masyarakat yang di penyanyi pasal berjungi bagi layu apa lihat baik. isi dengan Keseng New Trap Youth Council HYC ha ke jingelam jong pa Roy Kupar Sinrem ha ke lai poi terik ulber ulalum ye ke jingelang jong kiseng bhalang ne kilum garu bat lum khasi jantia ki bakentup ye ke Achek Progressive Approach APA United Achek Social Economic Justice Forum UASEJF Garuland State Movement Committee GSMC ki bahap harilom garu bat ke JSN JNC bat ke CORP ban perlong tang ke wika kenhon bala jer kerteng ke Confederation of Meghalaya Social Organisation KOMSO uloong da kedur kadar jong ke KOMSO ki jingdawa na ke sorkar ki nuki isu kan long ke baklan bat ke beteli melon
Uloong ru lada sorkar kampat la ban penterekam ya ka ILP, kadai ban penterekam shwa de ki kendon jaga Meghalaya Resident Safety and Security Act arjar arpau ban ya dai ki pat riulum jong kani kejela. Ula kenturu ika sorkar jela ban ya saat bat ka sorkar India ban penjana ya ka Scheduled Tribe Order kat kendai spa sampau. Kum kasing mendah singi la yo ban lumlang ya ki para nong elam ki para sang balang ki badan napo rilum kasi bejantia kum ju ru napo rilum garo hagni ga jing elam ta singi la dan ki no elam napo ka Jantia National Council ka Jantia Students Movement napo rilum Jantia langi la don no elam jong ka Confederation of Riboy People napo Tem Riboy ngila yo ru ban don lang wingkat ki no elam napo Garo Hills jongka Aceh Progressive Association nangta kinoilam jongka Garuland State Movement Committee nangta kadon sakoi ka Seng United Aceh Socio Economic Forum napo William Nagar hukum jo lah kajing don dekat we niki social activist napo rilum Garo i Cherian Movement ibadon rang ringkat mentarsi kajing bot jong ni ka jing kenduk lang ka jongi ha kani kapor ko bamenta nakalem do seng ban lum ban lang ki para noilam ki para sangbalang napo rilum kasi jantia napo Garus kadai ban wan lang ha po kaju kami ban ya merjingmut ban ya kren abai dei bat ki benta ki bakta yangi kum ki trai muluk kata nam ta ka judgment rio nyotrep ka jongi kasi jantia kum ju ru na benta ki perlok jongi napo Garus ngio iya ka jingma ka baap kam tambe yangi kum kita ki try muluk ang ni ko kani ka jela ka jongi lemba kata ka jingrum kertep jong ki briu ki banaba ngila keren ni kani na kapor sa kapor ba ngio i ka jingrum jong ki briu ki kam tambe ngin ong kita ki Bangladeshi ki barung hapo kani ka jela ka jongi laning ni pai sa po Garo Hills ngila i ka plain belt area kata ka jakari thor hapo Garo Hills makini ki briu kilas nang roy kilas nang kiu jing pun pat ke jongki na kawai ka por sa kawai pat por tingi so thu ba kani ka jing le ka jongi la ding yakhi tamangi hang ya po khasi Jante Hills lada kamdon ka sur ka bami lang na po Garo Hills lada kamdon ka wai ka sur ka bami lang na ki pat ba nong shok snong na ki try muluk i kumba kasur la ni kata ka jing dawa ka jongi ki shu sakut tang ni po rilum khasi ba Jante jongi tingi kwa ban lum ban lang haju bat ban penmi tang kawai kasur namarngi itu bat ngi sotu ya kajingma ka baap yangi kum ki try muluk ladangim shim kinu kila lenti ban dawa na kasorkar makin wanra ya kita ki an ya kita ki kendon ban tekla kam ya kani kajingrum kertap jong ki beri ki banaba kamtam ya kita ki illegal migrants lani kita ki illegal Bangladeshi ki balas tang bandrung syakani gari ke jongi syakani ka jela ke jongi ti hakani ka jing kren mata kasni borok ki badon hapo hakani ka jing lang berkumjung ki don ki perlok Garo ki seng napo Garo Hills ki bom shimlala bandon mata kasni kila ay kata ka jing pentip sengi beki kloy bandon ka jing trelang bat kan sedon ru ka jing kendu hakini gisngi ki banahmat ban ya kendu ya ki hagoi bat kapon re kawai ka sun bami na kani ka jing lang mata kasni golong ba ngindon kata ka jing trelang hapreng jongi ki kendun seng balang ki badon napo rindu kasi jantia bat kumju ru napo Garo tidak kawai ka sun ngila erai ru ban penimbiang lane ban penki imbiang ya ka Confederation of Meghalaya Social Organization lane ka komsu ka bangila ju treteng ki por ki bamansya angkat baki porlok ki jongi napo rilum Garo tementa kesngi ngilarai ban penim lane ban penki imbiang ya ka komsu ka bangin shim ya ki man ki bayadei ki bakta yangi kumi try muluk kata ya kajak mendriu nyautrap kajak mendriu kasi jantia hukum juru ya ki porlok jongi Garo kabaningkong kamat kabangi ba ilhek menteri ke sorkar jela ulai thu bikinoilam jong keseng BJP kelai kendu ikisamla puli bat katu kat ningut kinohi kai ke skul bat nehu halor ke jingdawa jengki ban wengno yo vice chancellor kenang bikijing puli kenyat be yai renti kene ke skul ba ulai thu kajing persya yo vice chancellor kalong shisha ka baklan bat dia kini kinoilam ke BJP kila pentip syakibor bakli jong kini keseng uloong lapentip ru bakamaulai town dor baru kalapen pau kajing persya yo vice chancellor kasorkar India kalathung pro vice chancellor hatura bat shalong ukermen bayi kini kajing en saweng no shen ti ha kajing
Wani kendo mengiru sistem nagaliang jonga parti BJP nga ale siapa nehu pani kendo ek students pani kendo katu ne ki amdei baro ki nehun sa henry kendo katu ne ki professor ki faculties tingyakan bet ek jing dei nam ta jing bhat par ke interest jong ki kena kuliah ki bapuliah tu nehu te gilai I bobon bah kane ka kendrum ram kabon bah kane ka kejing persya naga benda uniu present by chancellor u profesor Shukla te hadir jung kata ro ngira persyang hi bon kren apo sada naga benda ba kala long ka ba yu ka ba stom hi bon ba ong man continue hi da uniu by chancellor mo hari nung ngataru dalam ada pegata dang ya don gato gani ki student lu lawan angkat lang bat ki khasi student union bat ka Nehu student union lai kendo ega tilong am ngingim kwa chu ya unio pro vicelor bandang don dapo Nehu te mental leleng yo I barang suat ka maulai tahun dor baru ke persya wahai ke jingwan rung ya profesor Shukla pro vice chancellor jangan Nehu ban rung sepo maulai area ti dagali ang jongi ke BJP tu ngelai kren dia kani mana kani rong dang syua ada ya kren hi bat ka BJP po megalia tambah bat presiden bat ki katuan ningut ke member mdade ya ka official meeting hi ong begalalong ke ba hi ban man tengbiang da profesor yu Tiada ni kubur ni nagaliang jangka parti ru gini batra sia Port Delhi ban pentip yau Honorable Education Minister Dharmendra Pradhan bagi beriu baro apo kebot ki student ki babun katuan ni faculty su kim sultanat ikan jangwan biang jo UDU Profesor Shukla. Teknik sengi pre ngai kena adon biang new development ya gaba napo sandahi napo kay HRD department la de appoint angut ki pro by chancellor we shalong we tura dengan I bagan don hi kan gunung development ban nget ba kini ban solid outcome kloy ke ni ke issue nomor ba kene kala aggravate palat kala kham nang deteriorating situation apo Nehu ya ka bagan effect high ki jeng pulih jong ki kena hang pul ki kena ik pulih hang tu ha po ke school ba Nehu ila da bekret halor jong tu ke report ru mera da ong ya gas te po ki central leader jongi ke bade na po ke parti BJP pakai ega ru ka decision de man siam lo kham kloy kena bukan effect ya ka larger interest jong ki students hala yo Dr. Profesor Sungo tambah ngayu pada mana yang agak press release bagi bon kini ki student ki persya ya ira ba insim ya to ka pus Henry ke jing sisa te dakrang ban penyitang ban penyait ya ka Nehu nak ta bukan kata ya ki jing ya ka jing pulih dang li jong ki kena ba pulih ka to school ba kadi ban ailat I support ban in trade ko bi pro by chancellor nak banta ka jing bet jang biang jong Omri tang jonga Nehu Henry kam tabe dang taki kena iba pulih kang tu school ba am aga ba nila shu pha ka shiti atli shiti ga la pha ya ka bam ki na po Nehu student organization ban na po ki noi kai ki bla pha shangi ki tu shiti tingla ta ngala da forward siapo union minister ibat pet ya ka ibat benda ya ka ibat kap ka reply ga sio tanga acknowledgement ada yang decision ini empat dia. Habut dia mereka ni. Habut dia mereka ni hadu berkata kumno dan either way kadi berkut no. Dan kadang-kadang bentaru kena bakal kejing kadang ora kadang kejing Bat dak itu ki khobor ngila poi shika pekot tak hadu penghidai syambiang kublai shibon.